Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн пайӗ Чӑваш Енӗн тӗп хулине ҫитрӗ. Сӑваплӑ ҫулӑма Мускаври паллӑ мар салтак вил тӑпринчен илнӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл Куславкка районӗнчи чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ Астӑвӑм комплексӗнчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑма чӗртӗ. Аса илтеретпӗр, авточупӑва пирӗн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Алексей Зотиковпа Сергей Емельянов икӗ кун ҫул ҫинче пулчӗҫ. Халӗ вӗсене сӑмах. Каҫ кӳлӗм автоколонна Мускавран Чулхулана ҫитрӗ. Ҫулӑма вырӑнти Кремльте кӗтсе илчӗҫ. Чулхулари Красное Сормово заводра пӗрремӗш танк тухнӑ. ГАЗ-АА машинасем те ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Халӑхра вӗсене полуторка тенӗ. Пӗр тонна йывӑрӑш турттарма пултарнӑшӑн ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пайӗ ӗҫ мухтавӗн хулисене пӗрлештерчӗ. Эпир Дзержинск хулине ҫитрӗмӗр. Ман хыҫра паттӑрсен аллейи. Дзержинск хули те ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ. Сӑмахран, 1941 ҫулта Яков Свердлов ячӗллӗ завод ҫӗршыври сирпӗтекен хатӗрсен ҫуррине кӑларнӑ. Дзержинск хули сумлӑ ята Шупашкарпа пӗрлех иртнӗ ҫулта тивӗҫрӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кунта сахал мар завод ӗҫленӗ. Тылра ӗҫлекенсене сума сӑвасси тӗп вырӑнта. Палӑк умне чечексем хурса ҫӗнтерӗве туптакансене асӑнчӗҫ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм пайӗ вара малалла ҫула тухрӗ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑмӑн пайӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫине ҫитрӗ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ Шупашкар ҫулӑма кӗтсе илме хатӗр. Тӗл пулу Мухтав стелли умӗнче иртӗ.